Shalom, Horas Madihita, salutna amanginang. Sebelum tak mulai kebaktian ibadata pesta perayaan Natal Padua Lihonon, upangi doami asa boi mahita men-silent alat komunikasi manang HP naung adong di hitabe. Marede mahita sian buku ende nomor 605 ayat sada dohot ayat 4.
Di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Bangsa yang berjalan di dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Mereka yang diam di negeri kekelaman, atasnya terang telah bersinar. Pada hari tentaramu, bangsamu merelakan diri untuk maju dengan berhiaskan kekudusan. Dari kandungan fajar tampil bagimu keremajaanmu seperti embun. Haleluya. Kita berdoa. Ya Allah Bapa kami yang ada di surga, puji-pujian, kemuliaan dan terima kasih kami persembahkan kepadamu, karena Engkau memberikan anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kepada kami, manusia yang hina ini. Dia menderita sengsara, lahir di kandang domba, supaya kami menjadi kaya. Ajar dan bimbinglah kami dengan Roh-Mu, supaya kami mengenal kasih-Mu yang Engkau nyatakan dalam anak-Mu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hukum Tuhan pada pesta Natal kedua hari ini tertulis pada 2 Timotius 1 ayatnya yang ke-13. Peganglah segala sesuatu yang telah engkau dengar daripadaku sebagai contoh ajaran yang sehat, dan lakukanlah itu dalam iman dan kasih dalam Kristus Yesus. Demikian hukum Tuhan, marilah kita memohon kekuatan kepada Tuhan untuk melakukan hukum-Nya. Ya Tuhan Allah, melakukan yang sesuai.
Marilah kita merendahkan diri untuk mengaku dosa kita. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang Maha Kuasa dan Pengasih, Engkau tidak berkenan kepada kematian orang fasik, melainkan Tuhan berkenan kepada pertobatan orang fasik dari kelakuannya ke jalan yang benar, supaya ia hidup. Oleh sebab itu, kami memohon kepadamu, jauhkanlah kami dari segala murka dan hukum-Mu. Marilah kita mendengar janji Tuhan tentang pengampunan dosa. Demikianlah firman Tuhan. Janganlah takut, sebab aku telah menebus engkau. Aku telah memanggil engkau dengan namamu. Engkau ini kepunyaanku. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Yesus,
Marilah kita mendengar firman Tuhan yang ditetapkan untuk pesta Natal kedua, tertulis pada kitab Yesaya pasal 63 ayat yang ke-7 sampai dengan ayatnya yang ke-14. Aku hendak menyebut-nyebut perbuatan kasih setia Tuhan, perbuatan Tuhan yang masyhur, sesuai dengan segala yang dilakukan Tuhan kepada kita, dan kebajikan yang besar kepada kaum Israel, yang dilakukannya kepada mereka sesuai dengan kasih sayangnya dan sesuai dengan kasih setianya yang besar. Bukankah Ia berfirman, sungguh merekalah umatku, anak-anak yang tidak akan berlaku curang, maka Ia menjadi juru selamat mereka. Dalam segala kesesakan mereka, bukan seorang duta atau utusan, melainkan Ia sendirilah yang menyelamatkan mereka. Dialah yang menebus mereka dalam kasih-Nya dan belas kasihan-Nya. Ia mengangkat dan menggendong mereka selama zaman dahulu kala. Tetapi mereka memberontak dan mendukakan Roh Kudus-Nya, maka Ia berubah menjadi musuh mereka, dan Ia sendiri berperang melawan mereka. Lalu teringatlah mereka kepada zaman dahulu kala, zaman Musa, hambanya itu. Di manakah Dia yang membawa mereka naik dari laut bersama-sama dengan penggembala kambing dan dombanya? Di manakah Dia yang menaruh Roh Kudus-Nya dalam hati mereka? Yang dengan tangannya yang agung menyertai Musa di sebelah kanan, yang membelah air di depan mereka untuk membuat nama abadinya baginya. Yang menuntun mereka melintasi samudera raya, seperti kuda melintasi padang gurun, mereka tidak pernah tersandung. Seperti ternak yang turun ke dalam lembah, Roh Tuhan membawa mereka ke tempat perhentian. Demikianlah Engkau memimpin umat-Mu untuk membuat nama yang agung bagimu. Demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Allah serta memeliharanya. Amin. Marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita, sebagaimana teman-teman seiman di seluruh dunia, kita bersama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi.
Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin.
Sunggul-sunggul di hita Naparjolo di tanggal 31 Desember 2022 di Patupa Huriatado kebaktian ujung tahun masuk pukul 10.00 WIB Napaduahon di tanggal 1 Januari 2020 tolu di Patupado Parmingguon masuk pukul 10 WIB. Itu acara ibadah tutup tahun di Bagastabe pukul 00 WIB. Acara di Pangidoma Sian Sintua Banjarnabe. Songonima sunggul-sunggul di hita. Dameni di batana sumurung sian saluk naroha, imana mengaramoti hati-hati do pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Selamat Natal ma di tasaluk nak. Mabaka banglo yang dah mak kenang. Daw, taringo tau titiki di huta deba. Atik buha teh arang akai nangon. Mabeka bang loyang naroha asan ida ijo kacang tuji berarang mungkin arang ratong ngate mamesan nama molati mak las niroha di hatubu ni tuhatta dang apala na ikon alani kabang loyangi nang pei memang ciri khas na alai haporsiatan na mengulido na paling utama. Atong hatani debata na manungguli hita songon jamita di parmenggota di Natal na paduahon di hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus ima surat ni Apostol Paulus tu si Titus biduna paduahon mamuka may naik 10 sada
Rodi ayat 15 takas mata tangihon sonom maidok disi. Ainunga tarida asini rohani debata sibain haluaun ni salu jolma. Diajari dohita asa taswadahon rohana so daulat. Ro diakka hisap-hisap tanoon. Asa taparangehon hatomanon. Hati goran. Dohot hadalaton. Tagan dihasyanganon. Laos diajari dohita pai may maun hatuaun natahirimi. Dohot hapapatar ni hasangapon ni debata. Nabalgay dohot Kristus Jesus si paluay. Ay dileho do dirina humokop pita. Asa ditobus sita siya nasa hajahaton. Asa urason na didirina bangso naong ibana na punasa. Na olo makapaduton akka ulaw na dinggan. Ima hatahon. Paingot ton jala ajar hon siyan nasa gomos ni roham. Unang maadong na marhuni roha midaho. Ido yanggo sahak na hata ni debata na manungguli hita di mingguta Natal na paduahon ibagasan sadarion. Amanginang tacuwa mojo mangedehon bukede 187 ayat 3. Tolong maju operator kami. 187 ayat 3. Tarimangi majo akka manami inanami. Pakat tidakkono siyan edetai. Para si roha na sumurong. Tuhatay. Nuaing suku-suku dihita. Di parhatutu roham doamang. Aka inang. Di jalohamu asini roha siya debata. Tak parhatutu do. Jala tapakilalaho do asini roha ni tuhatta. Sahat tu menegutnya rion. Bahkan merlobi-lobi las ni roha di asini roha ni debata. Pola ada sampai 2 hari tarotu bagas joroon. Laho mamistahon. Harorona tu pertibion. Si paluai. Na mangaleon haluaon. Na pasahaton akalas ni roha holong nang pasu-pasuna. Soni nang lumobi asini rohana. Tuhita ganuk jolma na porsea. Layak hidup sampai sekarang pun detik ini. Semua atas kasih dan anugerah Yesus Kristus. Dan adong na asing na buhay mga lehoni. Hulat tuhatay do. Sasadasa na tasobay. Hataridani na ro Jesus tu portibion. Asa dapota do amang, inang, au hita saluna. Di haluau ni
Asa dapotad do di hasahatan ni holong na mas sebalgay di padala ni ngolu ni ganup jol mana porsea. Atong akamanami inanami hatarida ni nasian pangulaut ta sebetulnya ikut takas doi tarida sian wibawa hidup. Wibawa ta songo sahala Kristen. Ikut tarida sian namarhato manok kita. Nakiro kedisikan. Ikut tarida sian namarhato manok kita, namarhati goran, jalan namarhadolaton. Kotakas doi di perdalan ni ngulu ni jolma, na porsea tu Yesus Kristus, ala memang mau mangulu di bagasani, dao masian gijang ni roha. Dao masian akan na ego, nagawi manigay, holan alani, hisap-hisap ni perdagingon na, holan alani na iko pikiran na saut, holan alani iko lomona na di pikiran nai, dang alani lomoni rohani debata. Iko ni do na perjolo. Pegawai pehita, parkarejo pehita, toke pehita, pehita aparat pehita dot lenakan na asing. So tunggabe patugijang diri i. Ala ikon tarida dosian pangulahononi, di hatomanoni, di hati goroni, do di hadaulatoni marhite ulau tanang pinasah ini bata tuhita. Ala memang sifat ni hala Kristen panguloy do. Di hata ni dia bata. Dang di panguloyo di pikiran sabing nagabe adong keegoisan. Adong sikap kesombongan dot akal na asing. Danga pala godang akamang akainang nan igil ni tuhatay siya kita ganup. Molo di badik ko siyan akadongat na asing. Tabunay at ala Kristenon. Holas sahali do tu gereja. Inna na diba. Hapi Roma akadongan na asing. Poloy ko tiap hari. Poloy ko sonon. Pahiana pa ko diatur. Sonon. Tabunay ala Kristenon tina. Sada nilai plus itu memang ingin membanggakan diri kita up. Tetapi apakah itu menjadi sebuah nama baik kita gabe lea, gabe merasa tidak mau tahu taringo tu hadiriota songon nang pinaluan ni debata. Tahalupa doa sini rohana manang na lalap songoni na peting marminggu. Na beting rotu gereja, na beting martangiang, do lakan na asing. Tarimangi ma akamang akainang. Ala memang naniigil ni Tuhan tasyak kita. Hola mangulu hita di bagasan serep ni roha. Hola mangulu hita di bagasan na olo makatidako barita nauli. Hola di bagasan na olo hita jonjong di bagasan hasit tongan. Di bagasan hati goran marhiti hatan di bata. Di bagasan haudalatin roha lamar sobat tu ibana. Aido tujuan ni debata dinaro ibana tu portibion. Menyelaraskan kembali citra Allah yang ada dalam hidup manusia. Ida toh. Lau paulak kon citra Allah itu muse di bagasa jol mana tinopanai ubay naro Jesus ta Kristus si paluai tu portibion holan humok kopita ganuk atong mangulu mehita di bagasan kebijaksanaan ni manaking hatomanoni so inang keadilan hati goran dohot di peribadatan di haudalaton. Suku-suku mesti namangiut amanami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Pamangat taon tapak kedo tutu noaing hatarida ni asin rohani debata. Na padami rohan ng pikiran ni akadongatta na mabain membangun doho paposor rohana manang naparoho pura-pura. Ya rasongoni kan? Martangi yang masih ada opung na doho popuna beta manganin na manga matutuna sida martang yang mopung non oh ale Jehovah paso-paso anakku sakangan na di medanan dan seterusnya
Oh ale de bata pasu-pasu anak kokus nomor 2 na di Bandungan. Oh ale Jehovah pasu-pasu anak kokus ya pudan si payopat. Na di syataranina. Amin. Dungi suku-suku marohani pahopunai. Opung. Pemamanga kita ay bahasa dengan tanya koko. Bapa udah. Na si nomor 3. Na di tebing tinggi manang di maju tiropanete. Sohea makirimi. Sohea makiri pebeng tua pola si tangya kono ni. Ay juga ri marparbue leono na ramu kitiba. Inna opung na kan? Buharo yang tutu akama kenang. Parohodami dona yang tu pahopuna songoni. Nama begi tangi yang songoni. Buhado tutu noeng. Na parolas ni roha doi. Songon hataridana nama jalo hatua di songon di umur. Nang batua ibana. Alu hubere sa parropakan na kinanamion do akama nawi. Daw songoni ate. Tadaro makirimi sudira. Daw. Ido amin. Ido dah. Oti mang nagurang na pastina makirimi dak kolak kala kebeng makirim kabar sehat do oma sehat do bapa selamat Natal ido teh ido anggo pula do honana ni hebeng do sudi gatuhana dasarna olo do ibu saon anak kana berkeluarga nah amanami nanami suku-suku na mangihu muse buhado tutu cara pikir ta do paulaut tanuaingon nang roh ita tu bagas joro ni di bataon. Song bakatidakon nang tubuh tu hati Yesus Kristus si paluai. Mangolo di tadi bagasan hati goram marhiti akka. Ulau tabi nang pinasahan ni Tuhan itu hita. Parohodami dong ulut taon. Molotong do pesongoni akka manami nanami. Buhama tutu hita majalo hatuaw na tahirim. Songoni ay sa pelalui. Buhama tutunay kita majalo hatuaw na tahirim di padalan ni ngulut taon. Manang ahapin na tahirim sa lilingon. Saha domang nadang. Hita mamawikiri domang alusi. Hobartu aka pangulahonota. Hape sabutulna ikosian parngoluat todo hita pataridaho barita nauli. Narong disia bagasan na hatigoran hadaulaton. Dot hasitongan marhiti barita nauli. Asaboy hita makatahon. Songon padohan ni si Paulus tu si Titusi. Hatahon. Paingoton. Ajar rohon ninna. Anggo pola daw ng paturut si Titus. Mangolo di bagasan haudalaton. Hatigoran. Dangboy mana makatahon ni. Tuhurian na di Krete. Di Kreta. Mau tapayutiho di bidu sebelumnya. Ala memang di situasi pada hati hai bobrok do haporsiaw ni Huria Kreta. Gudang akan tindakan moral na manigay pikiran nasida. Toropad do nasida la Yahudi ni na dia 10 di bidu sada. Dipengaruhi nasida. Baka mangolo nasida hanya mementingkan kenikmatan dunia hapor tibion. Dia kaulaw ng pinasain di patatu nasida. Di boto nasida do isi namang alion asini roha. Alinang mangolo nasida di bagasan asini roha. Songo jamito na padita resort na torre sedera ite. Ita dado Tuhan ni. Ale tidak mau tahu. Takas do di boto sani sesumberna tapi tidak mau tahu. Apatis. Berlalu saja. Alay do amanami nanami. Ido padohan ni si Paulus tu si Titus. Molo nga mangulo di si. Boy di hatako di azar rokok. Siyan nasa gomos ni roham. Siyan wibawam songon kehidupan mahala Kristeninna. Dangadong ben namarhuni roha. Artinya dangadong ben merendahkan engkau. Alam memang kebetulan si Titus poso ditiki pada hati hai. Dangadong namarhuni roha midahoina. Tidak ada yang merendahkan engkau. Sesegi usiana, sesegi wibawana, sesegi haporsion na dotaklan na asing. Ido penekanan ni si Paulus tu si Titus asabo ibana paulakkon. Jati diri citra Allah na adong di bagasan jolma na tinopana na sahat asini rohana di Kreta. Amanami na nami ala memang ngaparjol si Paulus. Mamolus makilala makatidakon hangoluan na
nama jalo asini roha se debata. Ai memang jol mana pembunuh ya di mana? Nah sama ada Yesus ya di mana? Nama burai di mana? Do taklan na asing. Alai di parhatu tu do asini roha di debata di perdalan ni ngoluna. Maka na sanggup tong mana madokon itu si Titus. Jala asa sanggup si Titus tong madokon itu huria kereta. Kemangulu di mangani di bagasan. Nakaningan na padohon yami. Mangulu di bagasan hadosau na perjoli mana diujui. Alai di batari dahon parbuai ni asing roha. Las ido dalan nakamang akainang paingoton huria kereta marhiti si Titus nama say posoi. Soni nakita pe tutikion. Gudang duhita memang mangulu lebih utama di bagasan hapertibion dibandingkan kerohanian rabtu tuhatai. Sia hali di pata pasu-pasura sien 10 tepu sehali dang ipasahat lupa do sia. Oh lah si sere-sere na lupai macai di pa paingot-ingot oh Tuhan hacik nai ni naroha. Alai si sia na kaning nang pinasahat na sien 10 lupa. Gudang sonya kamanami na nami. Nama bain nasida merpangalahon na suture. Molo tatak kasih musi dia 10 sada 1 saplonom di bidu sadai. Di gauri nasida do pangisi ni akabagas. Diajar do nasu jadi ni na musi diba. Bahkan songo di hatorangan 12. Saya tong pergagak do halak kereta. Akka binatang pamusa. Parroha butuha. Akka nalosok. Baya ko kau maka mga kainang. Roanay aka pangalaho yate. Dihataw mo si daya sa plono. Dihataw na siya daw nang ditad dari bata. Alay di swadaw do ibana. Di na niula na sida. Ay hagigyo do na sida jalan na tuis. Nasotaw manang dia ulaw na dinggan. Ima na kinorokoni. Nahola mga asaw pikiran na. Doot kenikmatan yang penting. Seruduk sana, seruduk sini. Yang penting mendatangkan kenikmatan duniawi. Haportibion. Dang dipakilalau besongodi asini rohani di bata tu imana. Amanami inanami tantangan besar mon di si Titus. Laho merubah mindset do cara pikir songoni nang pernguluan ni na dikeretai. Tantangan besar di ibana. Lah mengarupi jala paturan akan naong salah di huria kereta. Penguatan tu si Titus di haposonna marhite si Paulus. Doh latar belakang parangina gaya hidup yang tidak baik. Asasahat asin rohai tuhu maliang ta akamang akainang. Tapatari daw ma asin rohai ni batati tamarhiti aha aka ulaw na dinggan. Na olo makadapot ton aka ulaw na dinggan inna nakain dia 10 opat. Unang burju perbuat. Atar songo dak denekin iba na julu kan. Mulai itu raka dongan niba es potong. Tolras rupiah do piti kiis. Berwarna-warni di, arang na warna biru, arang na merah. Gajang doi. Atar hira nasa balu basa kainang. Tako to hira pengalaman mo na songoni. Mungkin rala para huta-huta hami mungkin songoni ra mungkin dapat nabi do pi. Kan? Ni potong mon. Nah, sabula di ho alelea dia udah karbu jangemi. Kan itu Romana diba injo sangocok hole pedo sauti konina. Kan itu kepolosan tidak dana detiki pada hati memang alai maknana gabe herana holo perbuat hule aku lihat tuau. Itu kan? Jadi patah mau nerima itu tuh batu tuh deh. Ngasalah ibu tu kinar roha. Alai do amanami inanami Martin Luther pero kunimana do.
haluauni saluna si leo-leo ni debatado i marhite Jesus Kristus na jupang ni jolma alani haporsionna. Na jupang ni jolma alani haporsionna ima hataridani asini roha ni tuhata. Ini mana no? Atong dihita pia kamanami inanami holong ni tuhatai nang perjolo do di pataridao tu hita pe ikut pataridao do holang tu ibana nang tu humaliang ta hatarida ni asin rohani debata nama cebelgei nama ceului di padala ni ngulut Ganup na Persea di padala ni ngulut ton. Paulus juga menganggap demikian. Ay molo di pataridahon apalagi marhite barita na uli na pinasaan ni si Titus nang guapalay tehe jala pos do rohana di anlisan mana boy do mentransformasi kehidupan ni kereta marhite barita nauli alani do kamana minanami dang adong buku na asing selai Bibil hatan itu Tuhani na boy pau-bau jolma holan hatan ini batan na di Bibeli do na di Alkitab tei na boy merubah memperbaharui kehidupan ni jolma na ol makaporsai jala marsitu tu laho makanguluan hatan ini bata tangarong buku na asing totua manami nanami na inaholong ibasa Kristus Yesus di bagasan tangyang nami do di bagasan tangyang Taganup mampu do hita makatahon na mampu do hita mangajarhon na mampu do hita laho paingoton alame mga mangulu hita di bagasan ni asa Ganup aka keluarga tabe marhite hatatta singot ta hatare ningulutta nasida pimangihut ujungna lam gurang na mangihut ujungna lam gurang mana dapotan hatuaun akana dia me natahirim setang yang ta hahi pasu petahoi hagabio petahoi sahap ma hamora petahoi lumobi diaka hatangon ni haporsiao lain dah manami nanami di pos ni rohani si Paulus rupani di nama kataho ni mana marhite surat tu si Titus ala memang sesigi secara psikologis memang buhadu tutuna yang sahat na poso ate memudai akan nama tua buhadu tutuna yang perkarejo na biasa-biasa saja memudai akan perkarejo na bagak dot akan asing. Tetapi Paulus berkata kepada si Titus, unang alani unang maron na marhuni roha midaho. Firman Allah barita nauli dohot pataridani haporsiota dana petaho remaja naposo petaho namatua petaho tetak do marbarita nauli. Isa do nama jaloi sude na oloro tutu hatta marbarita nauli pi akada dana tunatoras ikko jalodoi marbarita nauli pi akayanak ko tua kana matua jalodoi asal mangulu di bagasan hadola tu nakyani hati kurang nakyani hasit tonga nakyani do di hataridani asini rohani debata tidak mengenal usia entah dia berpendidikan entah dia memiliki jabatan atau usia yang lebih matang senior. Karena itu tidak menentukan seseorang itu matang di haporsial. Alai dua manami nanami unang sape hitape salah mangatu si songon dongat tana di keretai salah mangatu si nasida taringo tu asin ni rohai gabe dipertopengkan untuk mendatangkan kenikmatan duniawi bagi mereka. Jangan hanya sebatas informasi nata tabigi alai tatangihon asa tahangulu di perdana ningguluta. Amanami nami nan holongi bahasa Kristus Yesus nunga patar asini rohani di bata di hita Ganup. Jala tahatidak ko naki di perjolo suku-suku nami ikan. Nunga patar asini rohani di bata di hita Ganup. Songo topik tei. Alanido lampatar manang
asini rohaini di bata nati hitai. Mararapon akka dongat tadi bagasta keluarga tabe. Mararapon diganup akka dongat nasa persaurak kita di huriat tahun. Diganup karjatta dot akal na asing. Songon hatari dan ni wibawatta songon halak Kristen. Nang tinobos di bata songon wibawatta halak Kristen. Nang roje Yesus sipalua hita. Batari dahon dalan hati goran majalo asini roha parsidohot di harajonna marsugot taduan. Sahala manang nabi wawa dang tarida isian pahean. Dang tarida isian cara makatai. Alai tarida isian hatangon ni haporsion hatarida ni parbui ni haporsionna. Ima ulau na ringgan dot ulau na burju. Alai da manami nanami lam tarida mai di nomor lasti rohi tadi Natal tahun. Belgahi doa sini rohi di bata di hita. Pola do di tahun 2022 kita macelas rohatta. Sonatuari di perminggota masa riburhian. Anggo pola molo ningot-ingot 2 tahun na salpu. Dang boy songoni. Baka molo tung na boy besongoni merdua roha dui baro. Buhar yang tutu Tuhan, hona do mangarang. Buhar tutu nang Tuhan, usob baru mangarang. Agi merdua roha, si pata tutu di bata rohani ba, si pata tua kadongan. Apalagi mau makate saping ni benang olo masker. Apalagi sini nabutikan. Begitu sini nabuti, ikut bigion, ikut berengon nasa makatai. Asing na pinamasapakan kan? Nah, ido hatarian ni asing ni rohani di bata di hita akamanami inanami. Atong ikon lam tarida matutu las ni roha nang asin ni roha ni dibata di hita di perdalan ni nguluton na serep pita mangolu na olo mangulaw ulo na ringgan dot ulaw na burju majakkon hatana jala mamaritahon hatana marhiti ahame molo songon laki kita di perminggu tahun aka kormunay makaina aka dia may aka pakatayon na membangun mas selamat Natal ida selamat Natal lang bao dot akan na asing nenay kan itu hal sepele doi hal kecil alin yang membangun do dang na pola ikos songonon mabay songonon itu semua hanya pendukung alai si roha perbagason itu na paling utama hataridani asin ni roha ni depata nikmatilah amang inang karya haluan ni debata narong di hitaon. Nikmatilah kesehatan yang luar biasa, sehat mahita. Jika Tuhan masih memberikan kita kesempatan di tahun 2022 ini menerima anugerah dalam kesehatan dan menikmati Natal di 2022, asi marohan debata sahat mahita tuh 2020. Sahat mahita muse menikmati makalason marnida Michael Madok mulate di Natal 2020 ora sifat sigajang umur mahita. Mengulu mahita di bagasan las ni roha dohot hatari dan ni asing ni roha ni debata. Songo padok ni si Paulus mamuse di Efesus 5 ayat 15 idoko ni mana masongonon. Atong mana mahamu mamereng mana kasih parulau muna songon akan nama roha unang masongon akan na hurang roha. Apalagi kasih gijang roha. Gitu kan? Songo padok ni ang padita demak sajut nahinan apalagi nama roha. Kan? Apalagi na sabula rohana. Apalagi na songo rohana. Suri medisi. Kan itu? Alain do manami nanami selinai mahujahod di hita ayat 15. Ima hatahon paingoton jal ajar hon sian nasa gomos ni roham unang maadong na marhuni roha midaho ima hatahon paingoton jal ajar hon sian nasa gomos ni roham unang maadong na marhuni roha midaho saha manasa hatuaw na tahirimi akamang akainang saha maasin ni roha ni dibata tuhita selamat Natal madihita salut na amanami na namin na inaholongan di bangsa Kristus Yesus para penerima berkat kasih anugerah Yesus Kristus. Amin. Martang yang mahita. Burjunaiho ale Jehovah
Nau tadahay marhite Jesus Kristus nau rotu portibion. Pataridahon, pasahaton, mangalehon, asini roha, dihami ganub jol mana porsiaon. Diganub jol mana mayutoko, diganub jol mana marulopolop di harorom tu portibion. Molo humereng sian hadirion nami songon jol mana tinopam, buhado tutu naing Tuhan. Terjalo hami do Tuhan asini rohami, alai tutu si tutu, holongmu nama cebal gai do na perjolo, di batari doko Tuhami, asa sahati Tuhami. Jalan marhitema Tuhan asa boy lam pau rohanami, asa mangolu hami Tuhan, di pangajariommu, dau sianak kahisap-hisap, dau sianak kaparangin na soture, alay mangulu madi bagasan hatomanon, hatigoran, hasitongan, nang di bagasan haudaulaton meropoko. Asaboy tarhatahok kami, asaboy Tuhan idalanay paingoton, jala mengajar hontu sanup akkajol manadi humaliang nami, gomos sami pataridahon, nasida pimangihut, dang marhuni roha nasida memerek kami ganup, mariti ahape nang pinasahamu Tuhami ganup akka ulaw nami be. Alerap nasida dotami marlas ni roha. Gabi boy hami Tuhan rap majalo di pasu-pasum, di asini rohami, nang tinobusmu hami, sian nasa hadosaun nang hajahaton nami. Mangulu hami di bagasan ulaw na denggan, mangulu hami di bagasan asini roha, nasumurung siakko. Atong loas mahami Tuhan, marhiti habisukon .gogo songon nang hahipasu sakko, digajang nari piaka ari na pinasamu Tuhami, tarida may di perdalaning ganup ngulu nami, ruas ni huriam siya na met akka yanakon remaja na poso, akka amanami inanami, songonin ang akka natutuan ng matua, lasongonin ang ami akka parhalado ni huriam. Asa tarpaso-paso Tuhan ngulu nami, tarpaso-paso ng huriamon, tarpaso-paso ngulu nami songon, las ni roha mamestaon harorom, tu portibion, paluaw kami, jolma na hinaholongammu. Tuhan debata, molo di pasato Tuhami asin ni roha, satu tikun makirip pami, sa minggunay, las maroha nami Tuhan, pasahatommu ma Tuhan akka partikye Tuhami, madapat to majalo asiniro asya kotong Tuhan, bongot mahami 2 tahun na baru. Jala makiri pami Tuhan, hora si pasi kajangumur hami, asarap pami Tuhan makalaso suri salu nakadenggan ni basam, nahu jalo hami diganup, jolma na porsion. Atang paso-paso matuan akan keluarga nami, ruas ni huria, soalnya akan na porsia, nahurang hipas pamatang nasida pola do nasida dang, boy tu bakas joron, laho marlas ni roa di arah tubum, Tuhan para siroha, Tuhan mual ni hahipason. Tuk apeho matangamu na badia mamasu-masu na sida patangkalo na kapersahiton. Asa tung malum na sida siya persahiton na. Asa tung tanggal na kapersahiton itu siya pamatang na. Asa boy hamira mekel. Ramar las ni roha rama kamalatehon didinggan di basam. Di padalan ni ngulu nami ganup marsada-sada. Naso apala boy huguari na sida ganup. Tuhan, ramotin ang keluarga nami na daw nandiyan sa labong na bibe. Asa, boy hami Tuhan rak marbarita. Barita las ni roha ala ni asin ni roham na tolong ni roham. Ima barita hahipason. Manang idia pi hami laho makamalatehon paso-pasumi di ngulu nami. Pinuji pinasanga magwar mo ale Jehovah Jesus Kristus si palu hami. Rodi saleling ni leleng na. Amen. Tapasaha mapiliata las maret de mahita pele na marboho tu radio bona pasogit HKBP maret de mahita.
Tangya koma peliata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroruan ni salu sileo-leo na ding gando na sa ulibasan na mauliutus. Hupasatami masian na nileomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati bulon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok moleati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banugijang, sa pinarbadia magwarmu, sa Roma harajonmu, sa saot malaman roham di banua tongos songon na di banua gijang, lehon matuhami sa daron hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami, unang hami togi tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakko Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasao romadamena tu todim. Amin. Amin. Selamat Natal Marita Salutna.